Mit dem Stipendium Best of Southeast hat die Steiermärkische Sparkasse gemeinsam mit den Grazer Universitäten in einer Kooperation ein Förder- und Weiterbildungsprogramm für die besten Studierenden aus dem südosteuropäischen Raum geschaffen. Abgemacht. Wiederhören. Kao trainee Best of Southeast programa imam jedinstvenu priliku biti dio poslovnog bankarskog svijeta. Svakodnevno učeći na primjerima iz prakse od najboljih. Moji kolege su pritom najveća podrška, ukazujući svakodnevna mogućnost napredovanja. Како дел од тренинг програмата Best of Southeast имам единствена прилика за стекнување едногодишно работно искуство во најсовремената банка во Австрија. За овие неколку месеци обука имав прилика да променам неколку департмани, да запознам прекрасни колеги и навистина многу да научам. Što se vas tiče, nadam se da će program pomoći vama odgovoriti na 3 pitanja. Prvo pitanje je u vašem razvojno-profesionalnom planu. Što je najbolje u ovoj regiji za vas kad gledate vašu karijeru i ovu višu edukaciju? Best of Southeast. Drugo pitanje je da malo proširimo horizonte i da možete upoznati jednog ili drugog susjeda i malo da vidite da li te neke predrasude, stereotipe ili viceve su stvarno takve ili nisu takve. I treće pitanje, ovo što i mene svaki dan zanima, je kako mi možemo tu regiju učiniti boljom, konkurentnijom i ljepše za živjeti. Znači što je best for Southeast. I zato se nadam da to je naš program je jedan sitan, ali bitan doprinos tome. Nakon završenog bachelor studija na Karl Franzens univerzitetu u Grazu, prijavila sam se na Best of Southeast program koji mi je omogućio da implementiram stečeno znanje i da vidim kako to zaista funkcioniše u praksi. Za mene je Best of Southeast izazov i veliko iskustvo. I prije dolaska u grad znao sam da se radi o kvalitetnom programu, ali ovo je nadmašilo sva moja očekivanja. Studij na jednom od najpoznatijih univerziteta u Austriji i praksa u najvećoj banci u regiji dovoljno govore sami za sebe. A i život u gradu od 50.000 studenata ne može biti loš. Добродојдовте на Карл Франценс универзитетот. Во рамките на едногодишната студиска програма имате можност да ги изберете предметите кои вие ги сакате и да студирате на англиски, на германски јазик, што за мене представуваше особено голямо задоволство и предизвик. Надградувањето на себе си во еден нов академски свет е од особено голямо значење за еден студент. My name is Christa Grassauer. I work at the University of Graz in the International Office, and one of my responsibilities is the Best of Southeast program. So I'm the contact person for all students who are interested in applying for the program, and we've had a lot of really wonderful students from all of the different target countries in the program. So I'm very much looking forward to receiving a lot of emails and a lot of requests for the program from all of you. So I'm waiting right here. Die Studierenden aus Bosnien, Serbien, Kroatien, Mazedonien, Montenegro oder Slowenien werden nicht nur ins universitäre Leben eingegliedert, sondern auch ins soziale, in das kulturelle Leben der Steiermark und lernen hier Menschen und Land besser kennen. Posebno dodatno vrednost predstavlja tudi bogat kulturni program, v katerega smo poslušali nekaj odličnih koncertov, ogledali pa smo tudi uprizoritev Mozartove opere Čarobna flavta. Pa tudi poslovna kosila, kjer se redno sestajamo z zaposlenimi v banki, so nam vsem v posebno zadovoljstvo. Tako da zato pozivam vas, razmislite malo o tome, razmislite o vašim perspektivama i prijavite se, zato što vjerujem da zajedno možemo puno više učiniti. Hvala lijepo.